Soy diferente. Me llamo como las flores que nacen en lo alto de la montaña, donde las nubes acarician las piedras y el viento cuenta secretos que nadie más escucha. Soy hija de la selva y del río, pero también soy hija del silencio, de las miradas torcidas y de los susurros que siempre me señalaron. Desde niña supe que no era como las demás. Mi cuerpo creció más rápido que mi edad, y para cuando apenas cumplía 15 años, ya rebasaba a todos los hombres de mi aldea. Mi madre decía que los dioses me habían puesto en este mundo como señal, como advertencia o como misterio. Pero la gente no veía un misterio, veía un monstruo. 2 metros y 90 centímetros. Así de alta soy. Cada paso mío retumba como tambor en la tierra húmeda. Mis brazos largos parecen ramas de ceiba, y mis manos, cuando tocan un cántaro, lo envuelven entero. Nunca hubo vestido que me quedara, nunca hubo palabra que me consolara. Las mujeres de mi pueblo me miraban con compasión, los niños se burlaban y corrían a esconderse, y los hombres nunca me vieron como mujer. Era demasiado alta, demasiado fuerte, demasiado distinta. Yo veía como las muchachas de mi edad reían entre los árboles, se trenzaban el cabello con flores rojas, y los jóvenes se les acercaban con sonrisas tímidas, regalando collares de semillas o frutas dulces. Yo las miraba desde lejos, en silencio, sintiendo como algo en mi pecho se quebraba un poquito cada día. Nadie se acercaba a mí. Nadie me eligió jamás para bailar en las fiestas, ni para caminar junto al río al caer la tarde. En las noches, cuando el fuego se apagaba y mi madre dormía, yo me recostaba mirando el cielo. Las estrellas, que para mi pueblo eran abuelos convertidos en luces, parecían hablarme. Me decían que no estaba sola, que en algún lugar había un destino escrito también para mí. Pero, ¿cómo creer en eso, cuando lo único que conocía era la soledad? Crecí aprendiendo los secretos de las plantas medicinales. Mi abuela me enseñó cómo la hoja de guarumbo cura la fiebre, cómo la raíz del copal calma el dolor, cómo el humo del tabaco aleja los malos espíritus. Me refugié en ese saber, porque al menos las plantas no me juzgaban. Ellas me aceptaban tal como era, y cuando mis lágrimas caían sobre la tierra, la selva me respondía con su canto de grillos, aves y hojas movidas por el viento. Pero, aun con ese refugio, el vacío era grande. Y más grande aún era el deseo secreto que llevaba en el corazón, ser amada. Sí, amada, como cualquier mujer. Sentir unos brazos que me rodearan, unos labios que me buscaran, unos ojos que me miraran sin miedo. ¿Era demasiado pedirle eso a los dioses? Un día escuché a los ancianos hablar en el consejo. Decían que yo era una señal de los tiempos, que los dioses del maíz y de la lluvia habían querido mostrar su poder a través de mi cuerpo gigantesco. Pero entre ellos también estaban quienes murmuraban que yo era una maldición, un error, un aviso de desgracia. Yo me sentía dividida, ¿ser un regalo divino o una condena? Ninguna de las dos cosas me hacía sentir completa. Yo solo quería ser mujer. En mi soledad, comencé a hablar conmigo misma. Mis pensamientos se hicieron mi única compañía, y a veces me imaginaba que alguien, algún día, llegaría de lejos, alguien que no me hubiera visto crecer, alguien que no llevara en los ojos la costumbre de verme como la rara. Soñaba con un hombre de mirada distinta, de palabras dulces. Un hombre que viera más allá de mis 2 metros 90 y que descubriera lo que escondo en el alma, ternura, miedo, y un amor que nunca tuve oportunidad de dar. Pero al despertar, la realidad siempre me golpeaba. Yo seguía ahí, enorme, solitaria, atrapada entre las montañas y el murmullo del río. Me miraba en el reflejo del agua y casi no reconocía a la mujer que veía. ¿Era yo esa figura desproporcionada, esos brazos largos, ese rostro que parecía demasiado grande para un mundo pequeño? A veces sentía rabia contra los dioses, contra el destino, contra mí misma. Y a veces, simplemente, un cansancio profundo. Mi madre trataba de consolarme. Me decía, hija, tú eres como el ceiba, grande, fuerte, y aunque nadie pueda rodear tu tronco con los brazos, tu sombra protege a muchos. Hermosas palabras, sí, pero no llenaban el vacío. Porque el ceiba da sombra, da vida, pero no recibe caricias. Y yo también quería caricias. Así crecí. Entre mitos y soledad, entre plantas y lágrimas ocultas. Nadie me eligió. Nadie me miró. Nadie me dijo, te quiero. Hasta que llegó él.
No lo sabía en ese momento, pero el destino, al que tanto reclamé, estaba por ponerme frente a alguien que cambiaría todo lo que creía imposible. Un hombre que no vino de mi aldea, ni de los pueblos cercanos. Un hombre que no me conocía de niña, que no cargaba conmigo la costumbre de la burla. Un hombre que llegaría buscando plantas, y terminaría encontrando a una mujer. El silencio de mis días. El sol amanece temprano en mi aldea, pintando de oro los techos de palma y las piedras húmedas del camino. Cada día comienza igual, con el canto de los gallos, los niños corriendo descalzos hacia el río, y el humo de las cocinas que se eleva como plegaria hacia el cielo. Todos cumplen con sus deberes, como lo hicieron sus padres y los padres de sus padres. Yo también cumplo los míos, aunque mi vida transcurre distinta, en un rincón apartado, como si yo misma fuera un secreto que nadie quiere mencionar demasiado alto. Mi madre me despierta con suavidad. A veces acaricia mi frente, aunque sus manos pequeñas apenas alcanzan a cubrir un poco de mi rostro. Ella siempre ha sido la única que me trata como si no hubiera diferencia. Pero incluso su ternura lleva el peso de la tristeza, porque sé que, en lo profundo, también teme por mi destino. Ninguna mujer debería vivir tan sola, y sin embargo, aquí estoy. Mi rutina está marcada por el silencio. Voy al río temprano, cuando aún no hay nadie bañándose. El agua fría me recibe como única compañera. Me gusta observar mi reflejo en la superficie tranquila, aunque casi siempre termino desviando la mirada. Me duele reconocerme. Ese cuerpo que no cabe en ninguna descripción común, ese rostro que parece tallado para un mundo distinto. A veces me pregunto si, al mirarme, los dioses se equivocaron de molde. Después recojo plantas. Conozco los caminos secretos de la selva, esos que llevan a las raíces medicinales que alivian la fiebre o a las cortezas que curan las heridas. Las plantas me han enseñado más sobre la vida que los propios hombres. Ellas saben crecer en silencio, saben sanar sin pedir nada a cambio, saben resistir las tormentas y renacer en cada estación. Tal vez por eso me siento más cercana a ellas que a la gente de mi propia aldea. Las mujeres del pueblo se juntan para tejer, y sus dedos vuelan entre hilos de colores que parecen atrapar pedacitos de arco iris. Yo me acerco a veces, con la ilusión de compartir ese momento, pero pronto las risas se vuelven cuchicheos, y las miradas, incómodas. Nadie me dice nada directamente, pero el aire se llena de esa incomodidad que ya conozco demasiado bien. Entonces me alejo, con un nudo en la garganta, y finjo que prefiero estar sola. Los hombres me evitan. Cuando paso junto a ellos, bajan la voz o cambian de camino. Alguna vez escuché como uno de ellos le decía a otro que yo parecía un espíritu, un nahual disfrazado de mujer. Otros simplemente se burlaban, diciendo que ningún hombre querría dormir junto a un árbol con falda. Esas palabras me atravesaron como flechas invisibles. Duelen más que cualquier herida en la piel, porque hieren donde nadie puede ver, en el corazón. Y sin embargo, aunque el rechazo me rodea, hay momentos de belleza que me mantienen en pie. Cuando cae la tarde, me siento en lo alto de una roca y miro como el cielo se tiñe de rojo y violeta. El canto de los pájaros que regresan a sus nidos me envuelve, y en esos instantes, siento que pertenezco a algo más grande que mi aldea, más grande que mi soledad. Siento que soy parte de la tierra misma, y que quizá ahí está mi verdadero lugar. A veces sueño despierta. Imagino que alguien llega, un desconocido, alguien que no sepa nada de mí ni de mis rarezas. Un hombre que me hable con dulzura, que me mire con esos ojos que no juzgan ni se burlan. En mis fantasías, ese hombre se sienta conmigo junto al río, me toma la mano y me llama por mi nombre, no por apodos crueles. Me dice que soy hermosa, no por mi tamaño ni a pesar de él, sino porque en mí encuentra algo que no había visto en ninguna otra. Pero los sueños siempre se rompen cuando regreso a la realidad, el silencio, el vacío, el murmullo de voces que nunca me incluyen. He aprendido a escuchar lo que los demás no escuchan. El viento trae consigo los secretos de la selva. Hay noches en que creo oír voces antiguas, voces de mis antepasados que me susurran que tenga paciencia, que mi destino aún no se cumple. Pero la paciencia es pesada cuando se carga sola. Y yo me canso. Me canso de esperar, de desear, de imaginar. Me canso de fingir que no me duele la risa que se apaga cuando paso cerca, que no me duele la ausencia de un abrazo. Mis días transcurren como un río lento, siempre igual, siempre solitario. Nadie se atreve a romper ese silencio que me rodea como muralla. Pero en el fondo de mi pecho late un tambor escondido, un deseo que no se apaga,
el deseo de ser vista, de ser tocada, de ser amada. Yo no lo sabía entonces, pero ese silencio estaba a punto de quebrarse. Muy pronto, alguien llegaría a mi mundo, alguien que vendría desde lejos, con ojos distintos y palabras nuevas. Un hombre que no se detendría ante mi altura, que no retrocedería al ver mi sombra alargada. Un hombre que no se reiría, ni me rechazaría. Aún no sabía su nombre, aún no conocía su voz. Pero el destino ya lo estaba trayendo hacia mí, como el río que nunca se detiene hasta llegar al mar. Y yo, que había vivido en silencio tanto tiempo, estaba por descubrir cómo suenan las palabras cuando nacen del amor. El encuentro. Aquella mañana el sol parecía más brillante de lo normal. El aire olía a tierra mojada, porque había llovido fuerte durante la noche, y la selva respiraba un frescor que me acariciaba la piel. Yo había salido temprano a buscar raíces de copal, que mi madre necesitaba para preparar un remedio contra la tos. Caminaba entre árboles enormes, con mis pasos pesados que siempre dejaban huellas profundas en el barro. Nada parecía distinto, hasta que escuché un ruido extraño. No era el canto de un ave, ni el crujido de ramas bajo un venado. Era un sonido metálico, repetido, acompañado de voces que no reconocía. Me detuve, con el corazón acelerado, y me escondí entre los troncos para observar. Entonces lo vi. Un hombre. Un hombre que no era de mi aldea ni de ningún pueblo vecino. Su piel era más clara, su cabello castaño y sus ojos brillaban como si guardaran el reflejo del río. Vestía con ropas raras, botas pesadas y llevaba colgado un morral lleno de papeles y frascos. Caminaba con cuidado, observando las plantas, tomando notas, recogiendo pequeñas muestras. Yo lo miraba desde lejos, con el cuerpo tenso, como si pudiera descubrirme en cualquier momento. Nunca había visto a alguien así. Los forasteros rara vez llegaban a nuestra selva, y menos aún hombres que se internaban solos, sin miedo a perderse. Había en él una calma extraña, una seguridad que me intrigó. Me acerqué un poco, tratando de no hacer ruido, aunque mi tamaño no me permitía moverme con la ligereza de los demás. Una rama se quebró bajo mi pie, y él se volteó de golpe. Nuestros ojos se encontraron. El tiempo se detuvo. Esperaba ver en su rostro lo que siempre había visto en los demás, miedo, sorpresa, burla. Pero no. Sus ojos se abrieron, sí, pero no con rechazo. Era curiosidad. Era asombro. Como quien descubre algo nuevo y fascinante. Sentí que el aire se me atoraba en la garganta. ¿Quién eres?, preguntó en un español torpe, pero entendible, con un acento distinto. Me quedé en silencio. No sabía qué responder. No recordaba la última vez que un hombre me dirigió la palabra sin burla o desprecio. No tengas miedo, dijo, levantando una mano en señal de paz. No quiero hacerte daño. Su voz era suave, tranquila. Había algo en su tono que me desarmó. Por primera vez en mi vida, no sentí que tenía que ocultarme. Salí de entre los árboles y caminé hacia él. El suelo temblaba un poco con cada uno de mis pasos, y vi cómo abría más los ojos al darse cuenta de mi altura. Yo esperaba que retrocediera, que huyera como tantos lo habían hecho antes. Pero no. Se quedó ahí, inmóvil, mirándome fijamente. Eres muy alta, murmuró, casi con una sonrisa tímida. Sentí el calor subir a mis mejillas. Sí, era alta. Era demasiado. Era la gigante, la rara. Pero en su voz no había burla. Solo sorpresa. Y algo más que no supe descifrar. Soy diferente, logré decir, con la voz baja, casi temblando. Él asintió despacio. Diferente no es malo. A veces es lo más valioso. Esas palabras me golpearon como un rayo. Nadie, nunca, había dicho algo así de mí. Yo estaba acostumbrada a escuchar extraña, maldición, monstruo. Y de pronto, ese hombre, un desconocido, decía que ser diferente podía ser valioso. Me contó que era biólogo, que venía de lejos para estudiar las plantas medicinales de la selva. Me mostró un cuaderno lleno de dibujos y notas, y sus manos se movían con entusiasmo mientras hablaba. Yo lo escuchaba sin apartar la vista de su rostro. Cada palabra suya era como agua fresca cayendo sobre una tierra reseca. Me atreví a preguntarle por qué había entrado tan profundo en la selva.
Me dijo que buscaba a alguien que pudiera enseñarle sobre las plantas, porque sabía que los pueblos originarios guardaban ese conocimiento. Yo sé, le dije, casi en un susurro. Sus ojos se iluminaron. ¿De verdad? ¿Tú sabes? Asentí. Le hablé de la raíz del barbasco, que limpia el estómago, del copal, que cura heridas, de la ceiba, árbol sagrado que conecta el cielo, la tierra y el inframundo. Él me escuchaba con una atención que jamás había recibido de nadie. No veía mis brazos largos, ni mis piernas gigantes, ni mi sombra inmensa. Veía mis palabras. Veía mi saber. Veía a mí. Pasamos horas hablando. El sol cambió de lugar en el cielo y los pájaros anunciaban la llegada de la tarde. Yo sentía que el tiempo había perdido su fuerza, que solo existíamos él y yo, entre raíces y hojas. Cuando se despidió, prometió volver. Mañana, dijo. Y en ese instante, algo dentro de mí se encendió. Una chispa pequeña, tímida, pero tan cálida que me llenó entera. Regresé a casa con el corazón desbocado. Mi madre me preguntó por qué sonreía, pero no supe qué contestar. Nunca antes había sentido esa alegría, ese miedo, esa esperanza. Esa noche, al acostarme, las estrellas parecían brillar más que nunca. Les hablé en silencio, como siempre hacía, pero esta vez no les pedí amor. Solo les di gracias. Porque el silencio de mis días, por fin, había comenzado a romperse. Palabras y secretos. El día siguiente amaneció con un cielo despejado, y mi corazón latía tan rápido que casi no pude dormir durante la noche. Había pasado horas imaginando si él realmente regresaría. Pensaba en sus ojos, en su voz serena, en la manera en que me escuchó con atención, algo que nunca había sentido antes. No sabía por qué, pero esa promesa suya de volverse había convertido en la única razón de mi ansiedad y mi alegría. Cuando el sol apenas se asomaba detrás de las montañas, ya estaba en el mismo lugar donde lo vi por primera vez. Me senté bajo un árbol enorme de ceiba y esperé, jugando nerviosa con mis manos grandes que siempre me parecieron torpes. Temía que todo hubiera sido un sueño, que en realidad él no existiera, o que se hubiera arrepentido al recordar mi figura desproporcionada. Pero entonces lo vi. Caminaba entre la maleza con paso decidido, cargando otra vez su morral lleno de cuadernos. Cuando me encontró, sonrió de una manera que hizo que todo mi cuerpo temblara. Sabía que volverías, le dije, antes de que pudiera detenerme. Y yo sabía que estarías aquí, contestó, con un tono suave que me hizo sonrojar. Nos sentamos juntos, aunque yo siempre tenía que acomodarme un poco más lejos para no intimidarlo con mi sombra. Él sacó de su mochila un frasco de vidrio con hojas prensadas y comenzó a preguntarme por sus usos. Yo le expliqué con detalle, como lo había aprendido de mi madre y de mi abuela. Sentía que las palabras fluían de mí con facilidad, como si hubieran estado esperando toda mi vida para salir. Tu conocimiento es increíble, dijo. Debería ser maestra, alguien que enseña al mundo. Lo miré con tristeza. ¿Quién escucharía a una mujer como yo? Todos se apartan cuando me ven. Él frunció el ceño y bajó la mirada, como si le doliera lo que decía. Yo te escucho, susurró. Y te seguiré escuchando. Ese instante me atravesó como una flecha. Había sinceridad en sus palabras, no lo decía por lástima ni por quedar bien. Realmente me veía. No como un monstruo, no como una rareza, sino como una mujer con algo valioso dentro. Comenzamos a hablar de muchas cosas. Yo le conté cómo de niña lloraba en silencio porque los hombres de mi pueblo se reían de mí. Le confesé que a veces me odiaba por mi altura, que soñaba con ser pequeña y frágil como las demás. Él escuchaba en silencio, sin interrumpirme, con sus ojos llenos de compasión. Cuando terminé, él me habló de su vida. Me contó que había dejado atrás su ciudad, una selva de cemento donde nadie se miraba a los ojos. Su pasión por la biología lo había traído hasta aquí, buscando respuestas en la naturaleza que su mundo moderno había olvidado. Pero también confesó que estaba cansado de la soledad, de vivir rodeado de gente que no entendía su amor por lo simple. Tal vez por eso nos encontramos, dijo, mirándome fijamente. Porque yo buscaba algo verdadero, y tú también. Sentí que mis manos sudaban. Aparté la vista porque sus palabras me quemaban por dentro. Nunca había escuchado algo tan profundo, tan íntimo, dirigido hacia mí. En ese momento,
el silencio nos envolvió. Un silencio distinto, no el pesado y cruel de mis años de rechazo, sino uno suave, lleno de posibilidades. Podía escuchar mi propio corazón, y estoy segura de que él también podía. A veces tengo miedo, confesé. Miedo de que todo esto sea un sueño, y que mañana te olvides de mí. Él negó con la cabeza y se acercó un poco más. Si esto es un sueño, no quiero despertar. No supe qué decir. El aire se volvió espeso, y por un instante pensé que me atrevería a tomar su mano. Pero la retiré, porque temía romper la magia, temía que descubriera lo áspera y grande que era mi piel. Para cambiar de tema, él me pidió que le contara una historia de mi pueblo. Entonces hablé de los antiguos gigantes de los que hablaban los abuelos, seres míticos que caminaban entre montañas y ayudaban a los hombres a levantar templos y pirámides. Nadie me creía cuando decía que yo sentía esa sangre correr por mis venas, pero esa tarde, mientras hablaba, vi en sus ojos un brillo especial. Quizás tú seas la última de esos gigantes, dijo con una sonrisa. Una guardiana de secretos antiguos. Me quedé helada. Nunca alguien había dicho algo tan hermoso de mí. Y en lugar de sentir vergüenza, por primera vez sentí orgullo. La tarde se despidió con un cielo anaranjado, y cuando él se levantó para marcharse, algo dentro de mí me gritaba que no lo dejara ir. Pero no lo detuve. Solo lo miré perderse entre los árboles, con la promesa de volver al día siguiente. Esa noche, al recostarme bajo el techo de palma de mi casa, lloré. Lloré en silencio, pero no de tristeza. Eran lágrimas dulces, de esas que brotan cuando el corazón empieza a despertar. Por primera vez en mi vida, no me sentía un monstruo. Me sentía mujer. Nunca pensé que el amor pudiera sentirse así. No era algo que yo hubiera buscado, ni mucho menos esperado. Para mí, el amor siempre había sido un rumor lejano, una historia contada por las mujeres de mi aldea, entre risas tímidas, cuando hablaban de los hombres que les gustaban. Yo solo escuchaba en silencio, con una punzada en el corazón, porque sabía que esas historias no eran para mí. Nadie me miraba de esa manera. Pero con él, todo había cambiado. Esa mañana regresó con una libreta llena de dibujos de hojas y flores. Se sentó a mi lado, como ya era costumbre, sin miedo a la sombra enorme que mi cuerpo proyectaba sobre la tierra. Yo lo observaba con atención, cada movimiento suyo, como sus dedos delgados pasaban las páginas, como sus labios se movían al leer en voz baja, como su cabello caía sobre su frente cuando inclinaba la cabeza. Eran detalles pequeños, pero para mí eran un universo nuevo. ¿Sabes?, me dijo de pronto. Podría quedarme escuchándote hablar de las plantas toda la vida. Sentí que mi rostro ardía. Quise reír, pero lo único que salió fue un suspiro tembloroso. No digas eso, contesté. ¿Qué puede tener de interesante la voz de alguien como yo? Él me miró con una seriedad que me atravesó. Tu voz es como la selva misma, fuerte, profunda y llena de secretos. Me quedé callada. Nadie, nunca, me había dicho algo así. Siempre había sido la rara, la gigante, la mujer que da miedo. Y ahora, de repente, era comparada con algo hermoso, algo sagrado. Pasamos horas conversando. Yo le contaba historias que me habían susurrado mis abuelas, como los dioses mayas moldearon el mundo con maíz, como la luna se enamoró del sol y nunca pudieron estar juntos. Él escuchaba fascinado, y a veces me interrumpía con preguntas que me hacían sonreír. Sin darme cuenta, el sol empezó a caer. La luz dorada iluminaba su rostro, y algo en mi interior empezó a luchar. Una voz me decía que me acercara, que lo tocara, que dejara de tener miedo. Pero otra me recordaba mi tamaño, mi diferencia, mi piel marcada por cicatrices de trabajos pesados. ¿Y si lo asustaba? ¿Y si lo perdía? Respiré hondo y bajé la mirada. Hay algo que no entiendes, le dije con un nudo en la garganta. Yo no soy como las demás mujeres. Mírame, demasiado alta, demasiado fuerte. No soy lo que un hombre busca. Hubo un silencio pesado. Mis ojos se llenaron de lágrimas, y estuve a punto de levantarme para huir. Pero entonces, sentí algo que me dejó sin aliento. Su mano. Su mano pequeña, cálida, temblorosa, se posó sobre la mía. Al principio fue solo un roce, como una pregunta tímida. Yo contuve la respiración.
No podía creerlo. Nadie, absolutamente nadie, se había atrevido a tocarme con esa suavidad. «Mírame», dijo en voz baja. Obedecí. Y allí estaban sus ojos, firmes, llenos de una ternura que me hizo temblar. Yo no veo a un monstruo. No veo a alguien diferente. Yo veo a una mujer. Una mujer hermosa, con un corazón tan grande como su cuerpo. Las lágrimas rodaron por mis mejillas. Quise apartar mi mano, porque me parecía injusto que él cargara con mi rareza. Pero él la sostuvo con más fuerza, como si no quisiera soltarla jamás. Ese contacto, tan simple y tan profundo, cambió todo dentro de mí. Sentí que mi piel ardía, que la selva entera callaba para escuchar nuestros corazones. El viento sopló suave entre las hojas, como si también nos abrazara. No hablamos más. No hacía falta. Permanecimos allí, con nuestras manos unidas, mientras el cielo se teñía de púrpura y las estrellas empezaban a brillar. Esa noche, al regresar a mi choza, no pude dormir. Cerraba los ojos y revivía una y otra vez ese momento. Su mano sobre la mía. Su mirada. Sus palabras. Por primera vez en mi vida, pensé que quizá el amor no estaba prohibido para mí. Quizá, pese a la diferencia, pese a todo lo que me hacía sentir otra, alguien había decidido verme de verdad. Y en ese instante supe que mi corazón ya no me pertenecía. Se lo había entregado a él, sin reservas, como quien se rinde ante algo más grande que el miedo. Un amor que nace en la selva. El amanecer llegó envuelto en neblina. El canto de los pájaros resonaba como un coro sagrado, y yo me sentía distinta. Todo en mí había cambiado desde aquella tarde en la que él se atrevió a tocar mi mano. Aún podía sentir el calor de su piel en la mía, como si se hubiera quedado grabado, como una huella que ningún río podría borrar. Caminaba por la vereda hacia el mismo lugar donde siempre nos encontrábamos, con una mezcla de nervios y alegría. Era como si la selva misma supiera lo que estaba ocurriendo entre nosotros, las hojas crujían suavemente, los monos nos seguían con curiosidad desde lo alto de los árboles, y hasta el viento parecía empujarme hacia él. Cuando lo vi, mi corazón latió tan fuerte que temí que se me escapara del pecho. Estaba allí, sentado con sus cuadernos, pero en cuanto me escuchó llegar, dejó todo a un lado y se levantó. Su sonrisa fue suficiente para iluminar mi día entero. «Buenos días, guardiana de secretos», me dijo, con esa forma suya de nombrarme que me hacía sentir menos pesada, menos rara, más cercana a algo sagrado. No pude evitar reír. «¿Así me llamarás ahora?» «Así quiero recordarte siempre», contestó, y yo bajé la mirada porque su voz estaba impregnada de una ternura que me desarmaba. Nos sentamos bajo la ceiba. No hablamos mucho al principio, parecía que las palabras habían quedado atrapadas en ese instante donde las miradas lo decían todo. Yo lo observaba, y me sorprendía como cada detalle suyo, tan simple y humano, se volvía hermoso ante mis ojos. «Ayer no pude dormir», le confesé en un susurro. «Yo tampoco», dijo él, sin dudar. Hubo un silencio, pero no era incómodo. Era un silencio lleno de algo nuevo, algo que no tenía nombre, pero que ambos entendíamos. Mi respiración se volvió más lenta, y cuando sus dedos buscaron otra vez los míos, esta vez no dudé en entrelazar nuestras manos. Su piel era cálida, suave, pequeña bajo la mía. Yo temía apretarla demasiado, romperla como una flor frágil entre mis dedos grandes. Pero él me sostuvo con firmeza, y en ese gesto sentí la promesa de que no huiría, de que no le asustaba lo que yo era. Pasamos la tarde caminando entre árboles, mostrándonos cosas. Yo le señalaba plantas que curaban fiebres, raíces que daban fuerza, flores que solo abrían de noche. Él me hablaba de su mundo lejano, de las calles llenas de ruido y luces, de un lugar donde nadie miraba el cielo porque todos vivían deprisa. Yo escuchaba fascinada, aunque al mismo tiempo me dolía pensar en ese mundo al que yo nunca pertenecería. «¿Extrañas tu ciudad?», le pregunté. Él negó con la cabeza. «Aquí encontré más de lo que jamás pensé». Y entonces lo dijo. No con palabras grandilocuentes, no con discursos ensayados. Simplemente me miró y susurró. «Aquí te encontré a ti». Sentí que las lágrimas se agolpaban en mis ojos. No supe qué responder. Mi voz se quebró, y tuve que apartar la mirada porque el peso de esa confesión me hacía temblar. Él no insistió.
Solo se acercó un poco más, y yo pude sentir su respiración rozar mi piel. Era un gesto tan pequeño, pero tan grande para mí. Nadie nunca se había atrevido a estar tan cerca. Tengo miedo, le dije al fin, con la voz rota. Miedo de que esto sea imposible, de que un día te vayas y yo quede aquí, más sola que nunca. Él tomó mi rostro con sus manos, tan delicadas, y me obligó a mirarlo a los ojos. Yo también tengo miedo. Pero lo único que sé es que no quiero dejar de estar contigo. Y entonces ocurrió. Nuestros labios se encontraron, primero con timidez, como si ambos temiéramos romper el hechizo. Pero luego, con la certeza de que ese era el momento que habíamos estado esperando toda la vida. El mundo desapareció. La selva cayó, el río dejó de murmurar, los pájaros detuvieron su canto. Todo se volvió un silencio sagrado donde solo existíamos él y yo. Su beso era suave, inseguro, pero al mismo tiempo lleno de una fuerza que me desarmaba. No sé cuánto tiempo duró. Para mí fue eterno, y al mismo tiempo, apenas un instante. Cuando nos separamos, tenía lágrimas corriendo por mis mejillas, pero eran lágrimas dulces, de esas que nacen cuando el corazón ya no puede contener tanta emoción. Él sonrió, y acarició mi rostro con ternura. Eres la mujer más hermosa que he conocido. Yo quise negarlo, porque toda mi vida me habían dicho lo contrario. Pero por primera vez, decidí creerle. Esa noche, al regresar a mi choza, no podía dejar de pensar en él. En sus manos, en sus labios, en la manera en que me había mirado. Sentí que mi vida entera había cambiado. Sí, éramos distintos. Sí, la diferencia física era un abismo imposible de ignorar. Pero en medio de la selva, entre secretos antiguos y susurros de los dioses, habíamos encontrado algo que desafiaba todas las reglas, un amor que nacía, fuerte y frágil al mismo tiempo, como una flor creciendo entre piedras. Y en ese amor, yo había encontrado mi razón de existir. Mi voz en la eternidad. Dicen que todo lo que nace en la selva tiene un ciclo. El río corre y se seca, la semilla germina y muere, el sol se oculta para que la luna brille. Nada es eterno. Nada permanece intacto. Y, sin embargo, en lo más profundo de mi corazón, yo me aferro a la esperanza de que nuestro amor, ese que nació entre raíces y estrellas, resista al paso del tiempo. Han pasado muchas lunas desde aquel primer beso bajo la ceiba. Aún puedo sentirlo como si fuera ayer, sus labios temblorosos, su respiración entrecortada, el fuego en mi pecho. Ese momento marcó un antes y un después en mi vida. Ya no era la mujer que lloraba en silencio por ser distinta, por ser temida. Desde ese día, supe lo que era ser vista, ser deseada, ser amada. Él siguió regresando cada amanecer. Llegaba con su mochila, sus cuadernos, su sonrisa. Pero ya no venía solo a aprender de mis plantas ni de mis historias. Venía a aprender de mí, y yo de él. Caminábamos juntos por la selva, recogiendo frutos, compartiendo silencios, dejándonos llevar por la música invisible del viento. Muchas veces me preguntaba qué dirían los suyos si supieran de mí. ¿Qué pensarían al verme? ¿Qué pensarían al verlo a él, pequeño junto a mi sombra, sosteniendo mi mano con valentía? Y en mi interior, sentía el miedo morderme, miedo a que la diferencia, esa que siempre fue mi condena, terminara también separándonos. Una tarde, bajo el cielo rojo del atardecer, no pude contenerme y se lo pregunté. ¿Qué pasará cuando tengas que volver a tu mundo? Él me miró largo rato antes de responder. Sus ojos estaban llenos de un dolor que yo reconocía. No lo sé, dijo al fin. Pero sé que aunque me aleje, nunca me iré de ti. Supe entonces que ese era nuestro destino, amar con toda la fuerza posible, aun sabiendo que quizás el tiempo y la distancia nos arrancarían uno del otro. Y en lugar de asustarme, esa certeza me dio valor. Porque entendí que el amor no se mide en los años que dura, sino en la intensidad con la que arde. Y el nuestro ardía como fuego sagrado. Las noches se volvieron nuestro refugio. Bajo el techo de estrellas, me recostaba junto a él, escuchando su respiración tranquila. Mis brazos, enormes, lo rodeaban como un manto protector, y él se acomodaba sin miedo, como si en mí encontrara el hogar que siempre había buscado. En esos instantes, yo dejaba de ser la giganta, la rara, la mujer que nadie quería. Me convertía en lo que siempre soñé, una mujer enamorada, una mujer que podía entregar su ternura sin que se la arrancaran, sin que se la negaran.
A veces, en medio del silencio, él me pedía que le contara un mito. Yo cerraba los ojos y hablaba de los dioses antiguos, de los gigantes que ayudaron a los hombres a construir templos, de las mujeres de maíz que dieron origen a nuestra sangre. Y siempre, al final, él me decía lo mismo. Tú eres parte de esa historia. Eres el último mito vivo. Esas palabras se quedaron grabadas en mí, como tatuajes invisibles. Hoy, mientras escribo estas memorias con mi propia voz, sé que nuestro tiempo juntos está marcado por la fragilidad. No sé si él permanecerá a mi lado, no sé si el destino lo arrancará de mis brazos. Tal vez un día regrese a su mundo y yo quede aquí, entre árboles y cantos, sola otra vez. Pero ya no le temo a esa soledad. Porque aunque se vaya, su amor me transformó para siempre. Yo, la mujer que nadie quería, encontré a alguien que me vio más allá de mi cuerpo, más allá de mi diferencia. Yo, la mujer de casi 3 metros, descubrí que el amor no entiende de medidas, que el corazón no conoce fronteras. Y si un día mi voz se apaga, si mi cuerpo se convierte en polvo y regresa a la tierra, sé que quedará algo de mí flotando en la eternidad. Será mi voz en el viento, mi historia en las raíces, mi suspiro en cada río. Y cuando alguien escuche el murmullo de la selva en la noche, quizás escuche también mis palabras. Amé, aunque nadie lo creyera posible. Amé, aunque el mundo me llamara monstruo. Y en ese amor, encontré la fuerza de existir. Yo soy la giganta. Yo soy la mujer que amó. Y mi voz, ahora, ya no pertenece al silencio,